tu manada. Rubiales, palmeros, estáis fuera de juego. Rubiales, palmeros, estáis fuera de juego. Dozens of protesters gathered on Friday outside Spanish Football Federation headquarters just outside Madrid to demand the resignation of President Luis Rubiales. Rubiales on Friday refused to quit after grabbing star player Jenny Hermoso's head and kissing her on the lips after Spain's Women's World Cup victory, leading 56 national team members to mutiny and the government to denounce his macho actions. In a joint statement sent via their FutPro union, all 23 of the cup-winning players, including Hermoso as well as 32 other team members, said they would not play internationals while Rubiales remains head of the Royal Spanish Football Federation, RFEF. Por feminismo, por sororidad y porque esto no se puede permitir, no puede ser que esto sea el fútbol que represente España, que en medios internacionales sea este el ridículo que estemos haciendo, que un mafioso, un machista nos esté representando y no vamos a tolerarlo y por eso estamos aquí. ¿Por qué no se puede tener a un representante tan impresentable en unas instituciones españolas? En descrédito del fútbol, en descrédito de las mujeres y desde luego lo más imperdonable es que haya acaparado los medios de comunicación. Rubiales y palmeros, estáis fuera de juego. Las admiradas y palmeros. Trasladamos todo nuestro apoyo a Jennifer Hermoso y a nuestras campeonas del mundo, junto a todas las deportistas que se ven obligadas a soportar las consecuencias del machismo que impregna el mundo del deporte. Si no te vas, te echaremos. ¡Rubiales, dimisión! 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 Obviamente rabia. O sea, lo primero que te viene a la cabeza es rabia que aún a día de hoy, en pleno siglo XXI, se sigan dando estos actos y sobre todo que siga habiendo personas que esa sea su respuesta a estos actos. El no solo culpabilizar a la víctima, sino victimizarse él y negar que ha hecho nada mal. In the same statement, Hermoso denied Rubiales' allegations that the kiss he gave her at the medal ceremony after Spain beat England 1-0 in the World Cup final in Sydney, Australia was consensual.